uNkulunkulu ngizocela ke bhuti keyboard usale usuthula thina esilaba bale yaminyaka uma kukhala ngapha ngizocula ngeke lokushumela siyabonga abazalwane siyabonga asingeneni ezwini lenkosi sifunde izwi lenkosi 1 Samuel chapter 1 chapter 1 verse 11 oyiphethe ngesizulu ngasifundela 1 Samuel chapter 1 verse 11 wenza isithembiso wathi Jehova Sebawoth ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho ungikhumbule ungakhohlwa incekukazi yakho unike incekukazi yakho umntwana wesilisa bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe kungathinti impuco ekhanda lakhe. And she made a vow, saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Hallelujah. Singathandaza sibonga izwi lenkosi. Moya ngcwele siyalibonga izwi lakho. Izwi lakho nguwe. Moya ngcwele sahleli phansi siyathanda Nkosi Jesu ukuthi wena usichazele lona. Egameni elihle lomfeli wethu Jesu. Amen. Hallelujah. La lapha sifunde khona sifunda ngomunye umama la, and then lo mama lo bekangahlalisekanga la bekashadele khona ngoba washada ubaba uthatha omunye umama ngenxa yesizathu esithize. Isizathu bekuthi akathola abantwana. Bengisabuza umama Ndlovu athi hey mina ngaceda u10 years nginganamntwana. Athi mara ubaba bekanjani? Athi uyabona umuntu uma umthole kahle uJesu akubi nenkinga. Hallelujah. So lo mama lo kuthiwa bekathathele isithembu ngoba angatholi abantwana. Elizwi lenkosi libeka kahle ukuthi uNkulunkulu bekasivalile. Hallelujah. Ezinye izinto singathetha sithukane siyenze yonke lento kanti uNkulunkulu khona ngaphakathi. Hallelujah. So into eyamsiza lo mama izwi lenkosi liyasitshela ukuthi bekunesikhathi kayi1 eminyakeni bebakhuphuka beye endaweni bathi kusesilo. Esilo niyayizwa akhona amasonto nawo abazibiza ngawo ukuthi hayi sinesilo akushiwo leyo bayifaka igama nje ngoba abantu iBhayibheli lona silifunda sonke wonke umuntu uma ngalo athi nami ngisho kanjalo. So izwi lenkosi liyasitshela ukuthi lo mama lo bebathi uma bahambile ubaba bekunemnikelo abanikayo. So la kuye ngoba bekamthanda kakhulu amnika umnikelo ibe idabula ukuthi ajabulise inhliziyo yakhe. Kodwa lo mama enhlizweni yakhe bekungapheleli and bekangeneliswa. Why? Because bekunento ayifunayo angayitholi. Nangumhlokolozi abhisa dlalisa ngaye. Abona ungathi yena uNkulunkulu umenze mhlambe different kunalo mama. So izwi lenkosi liyasitshela lithi lo mama lokusolo akhuphukela lapha esilo uma afika lapha bebathi uma badla abanye yena akhuphukela emthandazweni. Hallelujah.
esinye isikhathi mhlambe nokudla beyangasadli ngendlela egcineni umoya ingcwele asichazela ngakho ngalo baba lo ukuthi ubaba wamthola umfundisi ubaba Buthelezi watamthola la ho lesilalelo lesincane lesi sesidakiwe wena ngokungazi. Haleluya. Izilongosi liyasitshela ukuthi bekangasakhona nokuphimisela, bekathi uma sathandaza angasaphuma amazwi. Vele umthandazo ukukhuluma noNkulunkulu. Mina ngiyamangala umuntu bathi umama ulindele ubaba ukuthi abuye afika athandaze ngoba lesikhathi ubaba khona athandaza ngithi Nkosi ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi lesidakwa lesi kwanele uNkulunkulu wami, kwanele manje, kwanele ngalesidakwa onginike sona, ngicela ushintshintshe uthandaza ubaba ukhona la akagucuka ubaba. Wenza amadoda phela amadoda abathathi George, abo baba bathathi noma yini ukuzwa kahle ukuthi usho yena nawe vele usho yena and wrong. Umthandazo lapha kuLuka 11 yithi uma nithandaza lothi baba wethu osemazulwini. Ukuthandaza imfihlo is a secret. Akusukukhuluma nabantu, ukhuluma noNkulunkulu wena ukhuluma kuNkulunkulu. So kuthiwa lo Hana lo bekasa angasakhulumi aphimisela, bewungeke uzwe umthandazo wakhe. Uma lapha emthandazweni yangichaza uverse 11, she made a vow. Wayenza ivow, wakhuluma leli sizulu itheni isithembiso. Haleluya. Phela abafana namantombazana bahle bathembisana. Mina ngiyababona la ku TV la, uthola umuntu sekadla ikhekhe la ayithi kulo baba so amdlise, akhuluma izinto ezingekho, akhuluma athi hey phila, hey ngizokuthanda noma ugula noma ukuswela, hey noma kuyashisa noma kuyabanda. Ngibalalele ngithi laba bakwazi ukushisa nokubanda laba uyenza umuntu uyakhuluma nje. Ngihlala ngiyayivulela ngiyayibona ngithi hey uma kusakusasa akusashisa kusabandi. Umtshela kahle ukuthi bhuti phela mina kahle bengenzela ukuthi nethu ungibeke lapha emepeni nami ngizwe lo mshado wa perfect wedding. Khona manje bhuti ngibuyela kumuntu wami, angisasekho kuwa unamali bhuti, nawe uyazibona and ngeke sihlale mina nawe singanamali. Uyayibona musi akuhambi kanjani. Uqala kubona ukuthi oh lo baba lo hayi akanalutho akanamali. Kodwa here guess what, Proverbs 31 yithi lo mama lo uverse 11 ufundele lapha esizulwini. Uverse 11 lo mama lo bekayenza ivow. Lo mama izinto azenzayo ithini iverse 11 lapho Isaac Proverbs chapter 31:11. Chapter 31 verse 11. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye, ayiyukweswela inzuzo. Ayiyukweswela inzuzo. And then in English it in lapho. The heart of her husband, who acceptably trust in her, so that he shall have no need of spoil. Yeah. Lenye yithi she add value lapha emzini. Ukufika komfazi ekhaya emzini ukuthi azongeza, akazodla ulala, akusikwadla ulale, uzoengeza imfuyo yalo baba lo. Iloko ukuzele lapha lokuthi nina nifuna ukuthi he phela ubaba uma ngangondli uphinde uyotshela nabazali bakho uthi phela mina angondlwa lapha ngiyazondla, sengigcine ngenze njani, ngiyondla indoda mina. Indoda iyawondla wena ueduvelo
ngifundeli u12 lapho. Uyayenzela okuhle kungabi ngokubi zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Hallelujah. Ile ntombazana esishadile thina esizitshela ukuthi hayi sishade ulobani ushadana nobani bani. Not le yaka perfect wedding yokuthi uma kuphela umshado laphana umuntu athi mina ngisayingena indaba yakho. Lo mfazi lo ungayehla nayo so u15 yithi uvuka kusesebusuku uma uya nayo lapha bathi endani isibani sakhe asicishe ebusuku. Asicishe uyabona ukuthi zonke lezi zinto ezithu uyasishaya yena. Uvuka kusesebusuku endani isibani sakhe asicishe. Uyabona ukuthi akalali lo mama. Akalali ubhisi ueda ivalue lapha emzini. Akazelanga kuzolala. Uzele kuzo eda ivalue lapha emzini. So uHanna wayenza ivow. uHanna wayenza ivow. Wathi uNkulunkulu uma unganginika umntwana wemfana mina ngizomthatha futhi ngimbuyisele endlini yakho. Hallelujah. Into ayenzile uHanna and wazoma phezu kwayo. Uyazi ebusuku kuyangifikela ngithi mara lo mama umntwana amthathe umbeka etempeleni akazi nokuthi udleni ulale udleni endani ugcokeni egcineni lo mntwana bathi bekade kulomnyaka nomnyaka umaya lapha umafika amphathele inyana lokamphathele khona egcineni umfana laphana amshiye khona lapha ambeke khona umfana wezwa umuntu embiza hayi uyagijima umfana uyakuba ubuthelezi babuthelezi bewuthini athi babuthelezi hayi mina mfana angikhulumi nawe mina angubizanga boy hambe yolala 3 times lento iyenzeka bazalwane uma singabalandeli abadala angeke siwazi amaqiniso yalapha endlini kaNkulunkulu egcineni uHeli wabona ukuthi hayi man lo mfana lo ufanele ukuthi manje khona ubizwa uNkulunkulu boy bothi uma se lelizwe lifika ubochinja manje ungasezi kimi boy uthi khuluma Nkosi incebo yakho ilalele bathi ngaleso sikhathi izwi lenkosi belingcosana bekungasahambi izinto kahle kufuneka umfazi lo ozothandaza uma thandaza kuthi la kufe khona umfazi azale abantwana bazohlala etempeleni abazosebenzisa uNkulunkulu. This Samuel waqala waba umprofita mara avela ezinyembezini zomfazi umfazi beka angafuni izinto izimali angafuni izinto zalapha emhlabeni afuna kuphela ukuthi uNkulunkulu ngicela kuhlala emthandazweni uzunginike into engiyifunayo uma ngitholile lento ngizoyithatha futhi ngiyibuyisele kuwe. Kunini bazalwane sicela izimoto kuNkulunkulu sithi uNkulunkulu nginike nyana ibe le yakho le mhlophe le uya ngayo emsebenzini yini ina idule ezingaki ufuna leya lelo yes ucele hayi ngizothola abantwana bakaNkulunkulu akusangena abantwana bakaNkulunkulu kungena abantwana bakaNdlovu nakhona uMamndlovu uhlala njahile akasafuni singene lapha uma singene lapha izicathulo zinjani pho kuhamba njani la izinto uyazi izinto uma uyenza ivow kuNkulunkulu umuntu uyibuyisele lo mama wayenza into enkulu bazalwane engeke ngize ngiyenze mina abantwana bami uyababona bayi3 mina 3 boys uma kunemhlangano lekhaya bazothatha amatafula bathathe yonke into lapha ekhaya bayise enkonzweni babe khona le nkonzweni ngokuphela ngicale mina ngithi izitsha zami angazi ukuthi uma ngisashela abantwana ngithandaze ngathini siyakhohlwa phela thina omama siyakhohlwa thina sivawa siphinde sikhohlwe akufuneki empilweni uyazi uNkulunkulu ngeke umkhohlise uNkulunkulu lento umtshele yona ukuthi Nkosi ngiyenzele so mina ngizokwenzela so omunye ubhudi lekithi le
watshela mina nomunye umama womfelokazi athi ngithandaziseni ngatholi i-BM asangena ama-BM ngayithola eThabanchu kuduze thina isilo wethu seThabanchu ngama-Easter siyaya nangoDisemba so athi lo bhuti hey simthandazise bazalwane thina sithandaza sizese sincishe nokudla sithandazela ubhuti ukuthi hey athole lento izosifikisa le singasahambi siyenza so uyayibona indaba ifike imoto asibize aqale kwami uma uyivulela ngaphakathi ungathi i-casket ungathi yini uyazi into imoto enhle kakhulu ezokuthusa futhi atayigibelani ile moto eniyithandazela gibele athi ngiyise kulo mama womfelokazi ngimthathe sindlule lapho uma sifika atayigibelani umama uNkulunkulu wami uyazi abafelokazi bona phela bakhala masinya uNkulunkulu wami iyo le moto le futhi kunini ngifuna kuya Thabanchu ngafiki sengifikile Thabanchu uNkulunkulu wami ngiyabonga uvala ama-ray phela kumnandi asijikajikise loba basijikajikise nalela lokhisha buya sibeke emzini yethu avele aphume nasebandleni bazalwane azange sisambonile ebandleni khona manje ngikhuluma so nezono sezimbulele simncwabile so singavawi singayenzi bazalwane thina uma uthi ngithandazele uthi ngithandazele into yokuthi mina ngiyothandaza uthi ngithandazele ngicela uNkulunkulu ukuthi anginike indoda indoda ethanda uNkulunkulu wena ngozomkhipha la uthi phela ufundisa ubhadali phela ngeke mina ngihlale ngendlala mina ngeke ngihlale ngomthandazo kuphela angeke iyenzeke lento le bomama baso athi anye bazalwane ahamba amoshe nobaba la kubazalwana ahamba amkhuluma kubosisi wakhe kona uma bambona babone into encane nje umuntu ongcono ongagcokanga kunguye othatha izindaba abatshela phela kabuyi nalutho noma athi ubuye nalutho unyana akusho lutho enokuthi sihlanganise mina ngiyambuza ngithi sihlanganisa ini nani ngigcina lapho haleluya so uma sisiyenze amavawu muthi siwamele bazalwane noma lingaba elinjani noma ungaba umntwana wesikolo uthi uma uNkulunkulu ungangisiza ngiphase mina ukweshumi kwami kokuqala ngiyoyenza bathi yini leya yokuthi uthatha yonke abantwana bami bayayenza kingi thibo chalitela uyityango usathoma yini yes first fruit uthatha isalary yonke uyayithatha uyiyise endlini kaNkulunkulu abazalwane uma basafuna ukuthi ubaba uButelezi ahlupheke noma uMbutelezi abathandazele la uyazi uyovela hey inceke zenkosi bangasadli bona bangasaphuzi uma alokuzana athola umsebenzi uyazi uzohamba tshela abantu ukuthi nisagibela ibhasi namanje nithi lenkozweni nina nidliwe isikhathi nini phela lapha sisayithi abavimbe endleleni manje athi phela lamalanga sikuphi thina i-praise and worship yakhona i-English kuphela bazoloku babizwa bogogo marule lapha bathi bazosishumela haleluya uma siyenza amavawu masimeni kuwo lo mama lo bekungumuntu afana nathi bazalwane bekafana nathi bekangahlukanga nathi agqoka iroko njengami ageza njengami adla njengami ene washo ngoba lento kudala ayifuna ene wathi kuyithola wayenza njengoba atshela uNkulunkulu ukhuluma lapha uyela kazwanga niksi uyeli ukhuluma lokakhulumayo mari ugcineni lo mama wama empeni zakhe wama ayema likeno njahaka wathatha umntwana angafuna ukwazi ukuthi kugqokeni angafuna ukwazi ukuthi kulale kudleni angafuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu yena uthini ngaye egcineni phela lo mfana uye lo wayokhetha uDavid wamgqobisa ngamafutha uNkulunkulu ayi prophet uma fika lapha umfana ngoba bekagcina uNkulunkulu
ene bekungifana khona kuchumanisana noNkulunkulu uma fika lapha bebazwene noNkulunkulu kuthi uma ungashongo ungayenzi lutho wafika ubaba wakhe wafuna kumphazamisa waletha laba abona ukuthi ngathi laba yibo athi uNkulunkulu mina angibuki i-outwards appearance mina ngibheka ngaphakathi mina ngibheka inhliziyo mina uma ngizothola umshado bebakhona abantu bebathi bangishada bebangekho uba Marule wa-propose ukuthi uyangishada ngingamfuni kanti kunabantu mina engibafuna lapha enhlizweni yami uma laba abantu laba banandaba nami abangikhulumisi uma bangibona babona usesi wabo oculayo enkonzweni afuthi abanginaki ukuthi bangathi basithanda nami bangekho la kimi ngimanyela uba Marule soluyaza kamfundisi phela ngizobuza ukuthi namanje lo ngumfunayo nix ngigcoke kamnandi yenze konke lokho umuntu akanandaba nami ngimangale ngithi plus thina ngesikhathi sethu bewungekho umcala ubrother bewungekho umcala bewungeke namasayini bewungeke umkhombe ukuthi uyamfuna bekuyisono sokuthi uyonqunywa bangaze bakwazi lokho ngihlupheke bazalwana 2 years yonke ngiyala umuntu right kanti uNkulunkulu unjani ngoba ngiyafasta ngiyathandaza ngifuna mina lo ngize ngimtshela kahle ukuthi ngimfuna aso bathi abangani bami bathi mbhale phansi bhala ukuthi ngude usebenza so uyenza njani sihluphekile bazalwane sihluphekile lapha evangelini hayi ekudineni bazalwane washumela umunye ubaba uma washumela ngoDavid ngikhuluma indaba zakaSamuel washumela ngoDavid wathi uSamuel uma fika lapha uNkulunkulu into wayisho uthi mina angibheki the outward appearance mina ngibheki inhliziyo kanti uNkulunkulu wena ungikhethela umuntu right mina kubhayiza mina Mareli ngilanga ngamtshela uNkulunkulu sengivumile ngithi uNkulunkulu wangifihlela indaba engaka wangifihlela ngabhayiza so musicishe ngingawuthola ngomshado kube solo ngasindiswa ngizifunela umshado ngithi inkosi ngizame nami ngamthola ngizombuyisa lapha endlini yakho uyashumela mina wami uyashumela mina ngimnikelile endlini kaNkulunkulu ngiyamthandazela ngimenzela yonke into uma short imali ngiyamnika bomama nina ni stint ayikho into engizoyithola nina abo baba bazonihambela bazonishiya bothole emakhishini bathola umuntu abathi wa indoda iyadizwa bazalwane indoda ifuna imali phela angimtshele angithi lamalanga angithi bathi abo mama nabo baba 50-50 so baba shem ngenhlanhla embi abekho angithi la sibo mama namhla ngenhlanhla embi baba abakwazi ukuyibamba imali uma ifika thenga imoto sifake igoletini esingaka ufuna ukujabulisa wena phela mama ukuthi hey ube nemoto enkulu nina bomama ngoba vele niyakwazi ukuthi angeke kuphile kunganashukela kunganampuphu kungananyama kungana school fees kungana what nina niyakwazi ukuyibamba imali angithi ninayo imali angithi niyifake lapha emabhankini angithi namanje ngiyayibona so le mali le nizofanishiye la banikeni labo baba la uma bayidinga banikeni ibambeleni kanti uthola umama uyazi hey uma anemali uma umbona ukuthi ukahle nyana uthi hey futhi mina hey mnganami waza mnganami hayi mnganami
Shejisa phela nawo. Ngoza unkundlule mnganami. Uyazi mnganami. Hey, phela mina ngihola kundlula babo. Wena ke nami ngihola kundlula baba. Manje senze njani? Sibanike vele. Singabaniki. So mina mama ngisaba ukuthi angangiyeka ngawo lo mzuzu phela sengina 65. Ngisazobonwa yini? Wena mhlambe ungcono sisi. Wena mhlambe ungathi uphuma kube khona uzulazule uthola manje mina ngiphelele vele. Hallelujah. So asithi angithi uthandazile. Nangabe ungakasindiswa ushilo mara wathi uNkulunkulu nganginika indoda hey ngizoyiphilela. Usho njani ukumphilela kanti? Phela asiphili mahala simphilela ngezenzo phela. Angithi uyambona lo wakazaka 31 she add value. But ayikho into angayenziyo lapha ekhaya yokungenisa imali. Utry by all means. Uyaluka thenga insimo uyenza yonke lenkatazo ekhona lapha emhlabeni. Umyeni wami usanda kungitshela ukuthi mama ufunele insimente enkulu kakhulu ufuna kufuya tinkukhu mina. Tinkukhu leti esintu leti. Ukuthi at least laba bathengisayo edorobheni ngithi baba uzothenga mina. Uthi sheshisa uthenga. Hallelujah. Mina ngiyenza izinto zami ngevesi. Ikhona lapha bathi bekafuna insimo ayithole ayithenge. Mambutelisi. Hallelujah. Le ntombazana le yalapha kuzaka 31. Uverse 10 yayo ithi uthola ngubani umfazi onjani. Ngiyayizwa khona manje wonke umuntu uyayisho ngoAugust women of faith ngithi bayezwa ukuthi batsho ukuthi phela asimani sikhulume izwi lenkosi. Izwi lenkosi lifuna kuyenza bazalwane. Ungazibeki kulo. Lo mfazi lo bathi ubeka khuthele kwani. Akhona ukuthi lapha emzini wakhe aprovide and avuke ahambe bathi izinto uzilanda kude khasha ungathemba ukuthi mina ngithengisa ama outlier yasemaputo nokukwaza ngikwazi. Hallelujah. Bengisabatshela bomama ekseni ngithi neacha ngiyakhona kuyenza ivegetable acha ngafundisa omunye umama okuhlakanipha khona manje uyayidili une factory uyifaka lapha kuma Pick n Pay ikhona evela afundiswe yimi ilimi lami lifundisa abantu izinto ezinhle. Hallelujah. So umama ufanele ukuthi emzini abonakale ukuthi bekazoyenzani. Asemfona umntana omncane azothi ngiyashada afanele lo alaphe kuzaka 6 hayi mfundeleni uzaka 6 verse 6 hayi le ntombazana le iyasihlolela lapha ithi iyashada yona le ingena emzini wethu. Sifundeleni uverse 6 uthini lapha. 6 verse 6. Yebo. Yana entuthwaneni. Bilandini. Awu. Ubone izindlela zayo. Okay. Uhlakaniphe. Oh. Yona ethi ingenamahluleli. Nambonisi. Nambusi. Ilungisa nokho ehlobo isinkwa sayo. Ibuthe ngesikhathi sokuvuna ukudla kwayo. Okay. Aphendula thini evili 11 verse 9. Uyakulala kuze kube nini bilandini? Uyakuvuka nini ebuthongweni bakho na? Ubuthongo obuncane, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulahlwe. ithele uthini yena sifuna kuzwa ukuthi usiphendula thini entombazana ngoba ngapha ukhona. Utheni uye uthi
ubuthongo obuncane. Kufuna uyenze ngemike mama. Bantu bakuzwe kahle. Ufuna abazwe lentombazana ezosidelela la. Kanti abakubo bathatha izinkomo. Baphinde bafune 60,000. Oh, labanye bathi 100. Sishadena lo. Nizomshada abantu bami. Lalelana ukuthi uphendula thini. Akana mahloni. Ubuthongo obuncane, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulahlwe, bese kuthi ubumpofu bakho bufile njengomhambuma nokuswela kwakho njengomuntu wesihlangu. Verse 12. Umuntu omubi, umuntu wogona. So undlulile. Verse 10 lokule yakho ithini? Ubuthongo obuncane. Oh, nguye loyo. Uthi ngisalala ubuthongo obuncane. Niyamuzwa le ntombazana. Sizolalela intombazana la. Usathi isipedi sithi uyaphendula uthi ngisaraborishwa. Eborishwa. Indoda yabantu seyivukile intombazana esolo isathi ngisaraborishwa. Bathi manje ukuhlupheka kuza kugibela imoto. Ukuya travel ukuhlupheka inhlupheko iyaza ikhwela imoto iyafika la kuwe wena usathe namabhuku ngeke waphasa esikolweni ulala phela abantu abafundile abanamabhandi bayavuka abafundi badla ibhuku wena uma use boarding school sesuvela uthi umama kangiboni hamama mponi ulalela futhi nabantu laba sebabeke lapha ukuthi at least thina siyabhadala solo siyabhadala sibhadalela wena ama-1000 lawa bawabizayo wena uyolala le umntwana wena usathi koreshwa uvila ndini uyazi solo wena warebekangalunganga bazalwane avela sho umuntu athi vila ndini and uyazaza angithi ukhona la usazolala la vila ndini akulalwa la umfazi lapha kuzaka 31 abafazi bohana lapha abavuka bayocebezela ngomlomo so abathi uma bafuna into baze bayithole haleluya ngomthandazo bangalali usuku nasemini akuthandazelwana labazali bakabangakafundiswa ulokuba utshela abazalwane uthi hey phela ngihlala nabo sathane lekhaya bafuna wena ubathandazele akunabo sathane lapha abazali bakho mina bengingafuni umntwana athi yena ngoba abazali bakhe abasindiswa ngeyena uyohlala kaNdlovu ngoba kaNdlovu basindisiwe uyodlela abantwana bakaNdlovu hayi akahlale lekhaya kubo le aphile kahle lekhaya kubo baze bayibona insindiso baze basindiswe bathi hey silange nca lo mntwana haleluya izinto asiyenzelani bazalwane so please bazalwane asithi uma siyenza amavawu singakhohlwa ukuwabuyisela endlini kaNkulunkulu umama bekakhuluma ngakweshumi la akekho umuntu mina ebandleni lami angazi ukuthi ukhona umuntu angayithola imali na ukhona ne-Sunday school uyayithola futhi bona bathola leningi ngoba bayakherela esikolweni uma ungaqala usase-Sunday school ukukhipha kweshumi uthi ungakhipha sewugugile wena sewubona boma-100,000 naboma-60,000 leyasemayinini le ngapha lapha babingondlovu la ngapha ngapha emafini ngapha angeke uyikhiphe mina ngiyakuyenela mina ngasindiswa 69 bekusanabosheleni o-10 cent uma ngimtholile lo 10 cent bengikhipha ukweshumi kwayo ngithatha ipheshana nyana so elincane ngiligoce le madana yami ngibhala igama lami anike imayimele ngithathe nami ngifake lapha esitsheni sakweshumi ngakhula naye leyo nto abantwana bami bayikhipha khona manje umakoti wami yona uwesi ungambona mina uyakukhipha kweshumi angazi uzwe ngobani yena ngoba usafika la kwami abantwana bami bakhipha kweshumi and uma bangakhipha ngakweshumi
bangafika bangikhalele bathi hey mama phela imali zami azihambi kahle ngithi na ukhiphile kweshumi ukhiphile lo munye sizwene manje uthi yena angeke asakhipha uthi mama phela angisakhiphi u10% mina ngikhipha u12% mama and ngimenza ngamabomu nini bese ku interview athi mama le yona le ngizoyithola ngoba vele mina angithi ubonile angikhiphi u10% ngikhipha u12% wonke wayizwa phi le ndaba le uyayibona ukuthi inkulu and nawo umntwana eSunday school ufanele ufunde nani uzosishayela ikeyboard ungakhiphi la emntana akekho umuntu anganamali akekho lapha emhlabeni akekho nale mali yama grant 400 siyamfuna u40 rand wethu ngibani lo bekasinikelisa la ngibani nguwe good girl khulume kahle ngizohamba nawe ngiyakufuna ebandleni lami uzoloku khuluma uthi ayizela u500 uma uthola 5000 uright mntanami baba umsebenzise umsebenzise every Sunday ukhulume yena la uyazindaba zakhe haleluya akekho umuntu ama-vows lawo ama-vows ukuthi lento uNkulunkulu akunike yona uma uNkulunkulu athi ngifuna so bomnika yona buyisela lento zikaNkulunkulu bazalana ngakhuluma uJesu azavuya sengicedile mina haleluya hey phela babutelezi sizene surprise la sine surprise baba wena mara uNkulunkulu yakuthanda baba siphethe surprise ngicela mina kuphela ama single parent nama widow nangabe akhona azoma